Знаг телекӕсджытӕ нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Зӕйтӕ рацӕуыны фӕстиуӕгӕн Транскамы фӕндаг у ӕхгӕд. Просьба к участникам дорожного движения, к работникам ГАИ, пока не будет распоряжения особого, дорогу не открывать, не пропускать народ. 300 сывӕллоны райсын йӕ бон уыдзӕн дыууынӕм сабидонӕн. Сывӕллӕтты цӕхӕрадоны цалцӕггӕнӕн куыстдӕтты сӕ тӕмӕны. Ам кусджытӕ куыстмӕ ӕрӕвнӕлдтой дыккӕгӕм январы. Арӕзт ӕрцыди котельня, афтӕ ма ивынц рудзгуытӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ кинойы боны цытӕн Россотрудничество бацӕттӕ кодта мультмарафон. Мы смотрели «Три богатыря. Шамаханская царица». Это очень смешной мультфильм. Транскамы фӕндаг у ӕхгӕд. Фӕндагыл зӕйтӕ рацыдысты куыд Цӕгатфарс, афтӕ Хуссар Ирыстоны Бӕгъиаты хъӕуы районы. Фӕндагон службӕтӕ кусынц фӕндаг митӕй асыгъдӕг кӕныныл. После обильного снегопада за вчерашнюю ночь выпало очень много снегу. И свидетели там мы сами, так как у нас идет дождь, а там идет мокрый снег, не переставая. А с нашей стороны мы надеемся, что если никаких проблем не будет, ну, за ночь и не сойдут новые лавины и снег не выпадет, то дорога с нашей стороны прочищена сегодня. Но с северной стороны там как расстояние очень большое, снизу работают северяне, работают, снизу начали прочищать лавины, которые сошли на северной стороне. Сколько их там еще неизвестно. Но то, что я своими глазами видел, я проехал на северную сторону. И первая лавина, которая сошла на северном портале, там такая масса, что там работы хватает, наверное, часов на 3-4 точно. Но там работают северяне тоже, обещают, что сегодня пробьют рабочую дорогу, пробьют, но это или-или. Если позволит погода, то они тоже стараются, постараются, чтобы завтра хотя бы дорога была, завтра хотя бы. Но это неизвестно пока. Информацию как мы будем получать, так и мы будем доводить до населения. Просьба к участникам дорожного движения, к работникам ГАИ, пока не будет распоряжения особого, дорогу не открывать, не пропускать народ, а то кто-нибудь попадет под лавину и будем ответственны мы с вами вместе. Пока не будет особого распоряжения, воздержитесь, пожалуйста, на поездок по Транскаму. Скъуыддзагонд цӕуы Цхинвалы сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты бынӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уыцы проблемӕ. Тагъд рӕстӕджы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн дыууынӕм сабидон. Кӕд ӕмӕ нырма куыстуӕтты фылдӕр улӕфы, уӕддӕр ныридӕгӕн хъайтарты уынджы сабидоны цалцӕггӕнӕн куыст дӕсны сӕ тӕмӕны. Уырдыгӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Бӕрӕгбонон бонтӕ ӕмӕ ӕвзӕр боныгъӕдмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ дыууынӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадоны арӕзтад дарддӕр кӕны. Ам кусджытӕ куыстмӕ ӕрӕвнӕлдтой дыккӕгӕм январы. Арӕзт дзы ӕрцыди котельня, афтӕ ма ивынц рудзгуытӕ дӕр. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ифтонг цӕуынц рӕстӕгыл. Куыстыты иу хайӕн ис нысангонд рӕстӕг, ӕмӕ сӕ уӕдмӕ хъуамӕ фӕуой. Уымӕ гӕсгӕ кусынц ӕнӕрлӕугӕ. Кусӕгдых дӕр сӕм ис фаг. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сын куысты мидӕг ницы цӕлхдуртӕ ис. Мӕйы фӕдмӕ хъуамӕ сдзот кӕнӕм, сынызохтуйӕви. Хорз дӕр нӕм и, материал ӕндӕрӕй. Фӕстӕмӕ къотырмӕ хъуамӕ сцӕттӕ кӕнӕм, къотыртӕ сывӕрӕм, акъускӕ кӕнӕм, мотоплинтӕ. Бӕстыхай уыд мӕгуырау уавӕры. 2010 азы хӕстон цаутӕ тынг бахъыгдардтой. Йӕ агъуыст тагъд алырдыгӕй. Ныр ын йе мбӕрст раивтой ӕнӕхъӕнӕй. Арӕзтадон куыстытӕ кӕны горӕт Цхинвалы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарад. Ам куыстытӕ кӕронмӕ куы фӕуой, уӕд цӕхӕрадон райсдзӕн 300 сабийы онг. Алы сывӕллоны царды дӕр сабидон у иуыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр уагдӕттӕй сӕ иу, ӕмӕ бирӕ бӕрцӕй йӕ сомбон дӕр баст у, цы уавӕрты рӕзы, ууыл. Козаты Дзерассӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны минӕварады кусджытӕ ӕхсӕзӕм январы Уӕрӕсейы уӕрӕсейаг хӕстон историон ӕхсӕнады фӕхуындмӕ гӕсгӕ хайад райстой дыууындыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Рождественская елка. Казачий круг»-ы, кӕцы уагъд цыд Мӕскуыйы. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Кафт» Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты сгуыхт артисткӕ Майя Четионы къухдариуӕгадӕй хорзӕхджын ӕрцыд фыццаг къӕпхӕны дипломӕй. Минӕварады кусджытӕ раарфӕ кодтой мадзалы организатортӕн ӕмӕ сын загътой ног сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Фестивалы ма хайад райстой Уӕрӕсейы регионты фольклорон коллективтӕ дӕр. Ӕвзонг курдиатджын артист Дыгъуызты Алан киноты хъазын райдыдта Щепкины номыл театралон ахуыргӕнӕндоны студент ма куы уыд, уӕд. Йӕ актерон дебют уыд режиссер Нурбек Эгены киноныв «Тайный знак»-ы. Ацы бонты актерӕн лӕвӕрд ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы сгуыхт артисты ном. Ахуыргӕнӕндоны фӕстӕ ӕвзонг актеры кусынмӕ фӕхуыдтой цигайнаг театр Руменмӕ. Зындгонд театры сценӕйыл хъазгӕ Дыгъуызты Алан хъазы ӕндӕр кинонывты дӕр. Абон онг сӕххӕст кодта дыууын ролӕй фылдӕр. Зӕгъӕм, ахӕм кинонывты куыд «Парни из стали», «Десантура», «Кармелита», «Цвет неба» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алан цӕры ӕмӕ кусы Мӕскуыйы. Йӕ дебютон режиссерон куыст кинофильм «Воскресенье» лӕвӕрд ӕрцыд актер-режиссерты дунеон кинофестиваль ӕмӕ детективон фильмты дунеон кинофестивалы дипломтӕ. Киноныв сисыны хъуыддаджы йын баххуыс кодта не мзӕххон Кӕсойты Алан, уый фӕхуыдта кинооператор Аркадий Збруевы. Актерты та ӕвзӕрста Дыгъуызты Алан йӕхӕдӕг. Сывӕллӕтты кинойы боны цытӕн та Россотрудничество ахуырдзаутӕн равдыста мультфильмтӕ. Уыдонӕн уагъд ӕрцыд ӕртӕ сеансы. Ахуырдзауты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыдысты, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Сывӕллӕтты кинойы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад скъоладзаутӕн сорганизаци кодта мультмарафон «В гостях у сказки», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Сывӕллӕттӕн ӕвдыст ӕрцыдысты советон ӕмӕ уӕрӕсейаг мультфильмтӕ. Гостей центра ждали популярные мультипликационные персонажи российского и советской мультипликации, такие как сказки и басни Сергея Михалкова, «Скоро в школу», «Кот в сапогах» и многое другое. Организацигонд ӕрцыдысты ӕртӕ сеансы. Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центры сывӕллӕттӕн фадат уыд, цӕмӕй сӕхӕдӕг равзарой, цы мультфильмтӕм сӕ бакӕсын фӕнды, уыдон. Стыр цымыдисимӕ кастысты, егъау экраныл сын цы мультфильмтӕ ӕвдыст цыдысты, уыдонмӕ. Тынг фӕцыдис нӕ зӕрдӕмӕ мультиктӕм кӕсын. Цӕмӕ бакастӕ? Три богатыря, Шамаханская царица. Надюша фӕсыдтӕ зӕрдӕмӕ. Юлий Цезаря Сегодня мы были в российском центре. Здесь показывают очень, очень хорошие мультфильмы. Мы смотрели «Три богатыря. Шамаханская царица». Это очень смешной мультфильм. Сывӕллӕттимӕ мультфильмтӕм бакӕсынмӕ ӕрбацыдысты сӕ ныййарджытӕ, нанатӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Джергаты Жанна Уӕрӕсейаг зонадимӕ культурӕйы центрмӕ ӕрбацыд йӕ хъӕбулы хъӕбултимӕ ӕмӕ банысан кодта, ахӕм мадзӕлттӕ организаци кӕныны хъуыддаг фадат кӕй дӕтты сывӕллӕттӕн сӕ улӕфты бонтӕ хорз зӕрдӕйы уагимӕ ӕрвитынӕн. Стӕй ма мультфильмты хӕлардзинад ӕмӕ рӕстдзинад кӕй ӕвдыст цӕуы, уый дӕр сывӕллӕтты кӕй разӕнгард кӕны хорз хъуыддӕгтӕм. То, что это проводится в День кино, это еще более значимо. И дети, вот, которые сюда пришли, им очень интересно, внимательно смотрят мультики. Сывӕллӕттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзалмӕ ма сӕм куы фӕдзурой, уӕддӕр та ӕнӕзивӕгӕй кӕй ӕрбацӕудзысты. Уымӕн ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, иумӕ мультфильмтӕм кӕй бакастысты, уый. Отаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.